Azul, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ass-akini, wass n 15 mayu, neɣ mayu 2019, ad t-id-nawi akka kra n ddqayeq kan, kra n ddqayeq, bac kan ad d-nefk l'annonce ɣef wacu ara d-nawi tameddit akini, di tedwilt-nneɣ ara d-yilin ɣef 6 n tmeddit. Ad wen-iniɣ ihi azul fell-awen, balak ad nebdut kan s l'essentiel, ilaq kan ad teẓrem belli tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK ad telɛeb azekka contre l'USMA, dagi deg unnar umenzu n novembre, aheggi atan yetteddu akken iwata, dayen, imahat, ncallah ad iɛeddi di tegnatin lɛali, di tegnatin, ihi ad nwali un bon football dakini deg unnar umenzu n novembre. Nettmenni ad qwun les buts, ad qwun yiswiyen ara d-tawi la JSK. Nebɣa, yeɛni, ad s-tesbib tacekkart la JSK, ad s-tesbib tacekkart i l'USMA. Dakini, deg unnar umenzu n novembre, imahat dayen ara yesferḥen ladɣa imferrǧen akked ileɛben akked imḍebbren. Ad d-iniɣ kan azekka ihi timlilit-agi ad d-tili ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Timlilit ad d-tɛeddi di TV4, ma tebɣam ad twalim, donc, match télévisé, à 22h30 sur TV4. Ad d-iniɣ kan diɣenni timlilit-agi ad tt-yarbitri Mass Ben Brahem. Ben Brahem yarbitri déjà les matchs n la JSK, lxedma-s normalement, normal. Wa t-iɛawnen, ad t-iɛiwen Acyali akk Zerhuni. Zerhuni, voilà, Zerhuni, c'est un arbitre ara, ihi, ara t-iɛiwnen i la touche, akk Acyali, Acyali. Voilà, le quatrième arbitre d Mass Ɛellu, ihi, d wikini, d waki d l'arbitrage ara d-yilin azekka. Nettmenni kan kullec ad iɛeddi akken iwata. Ad nuɣalet s ttfaṣil ɣef waya tameddit-akini, ma tebɣam ad d-tekkim ɣef 6, 6:30 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim, mreḥba yis-wen. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bɣiɣ ad d-seyyiɣ kra n les caméras-inu tijdidin, tella yiwet la caméra d tajdidt, bɣiɣ ad ẓreɣ amek i tleḥḥu, ma tleḥḥu mliḥ, d taki tettwalim akkagi, anda tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, teqwa la circulation i tlemmast n temdint, tettwalim diɣenni yella ciṭuḥ ubeḥri ileḥḥun ɣef tegnawt, dakini d asemmeḍ lḥal, da i tili semmeḍ lḥal, deg yiṭij, qerriḥ yiṭij. D waki ihi i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ kan akka s tannisi, en même temps bɣiɣ ad wen-id-qeddmeɣ kra les informations ɣef la JSK, donc ilaq kan ad teẓrem belli le match il sera télévisé azekka ɣef tameddit, ihi, ɣef leǧwahi n 10 d uzgen n yiḍ. Voilà, tanemmirt-nwen, ẓriɣ arma wen-ǧǧan ad tessiwlem, yecba-d Rebbi, ad d-nuɣal kan ɣef leǧwahi n 6, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, voilà, d waki kan, ad neqqim kan di lmeqdur-akini. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad d-tekkim di tedwilt-akini, ma tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-akini, 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad d-tekkim di tedwilt-akini, ma tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-akini, 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Bonjour, vous êtes sur Micro Ouvert, une émission en ligne à laquelle vous pouvez participer en appelant via le système Viber, le 07 72 13 88 88. Bienvenue. Azul, aql-aken srid ɣer Micro Ouvert. Tzemrem ad d-tekkim di tedwilt-agi-nni, ma tessawlem-d s ttawil Viber ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88. Ansuf yes-wen. Tanemmirt ihi imi d-teqqim yid-neɣ, nniɣ-d kan, nɛedda-d d aɛeddi kan, bac ad d-nawi kra ɣef la JSK, u nettheggi i temlilit-nneɣ gar-aneɣ yid-wen. Tameddit-agi, ma tebɣam ad d-tekkim srid akka si Kabylie News, ɣef lewhi n 6, 6:30, ad nwali akken nessaweḍ. Dagi tadwilt ad d-nawi aṭas n yeḥricen, ad d-tili la JSK, bien sûr, ad ken-id-smektiɣ belli la JSK ad tleɛb azekka ɣef 10:20 n yiḍ, anda timlilit-agi-nni ad d-tɛeddi en direct di tilivizyu. Donc, ad wen-iniɣ kan, nettmenni ad tɛeddi akken iwata, ad d-smektiɣ kan neḍmeɛ belli ad terbeḥ la JSK, mačči ad terbeḥ kan, mačči 1-0 neɣ 2-0, nebɣa ad terbeḥ d tacekkart ara tesbib i l'USMA, akken ad tessefreḥ mliḥ, ladɣa di Remḍan-agi-nni, amek i qqaren, nelluẓ les buts, nelluẓ les buts, nebɣa ad qwun les buts, ncallah, d ayen ara yeǧǧen timlilit ad tecbeḥ. Ad d-iniɣ kan belli akeččum diɣenni baṭel, baṭel, mačči d lbaṭel, parce que yella lbaṭel, baṭel, yella lbaṭel. Donc, akeččum baṭel, wiyaḍ ṣṣḥab l'USMA ad kecmen baṭel, xas akkenni aṭas n yimferrǧen n la JSK nnan-ak ur ilaq ara, ilaq ad xellṣen, normalement nutni ilaq ad xellṣen, pas de cadeau, imi aṭas i yerzan ar Lezzayer, asmi leɛben dihina, xellṣen les tickets 1000 dinars, ma tebɣam ad d-nesmekti, akka ɣef i d-nnan, llan wid i d-yeqqlen déçus dinna, 1000 dinars ur ufan ara imekwan. Donc, voilà, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi-nni, akka tura, attan d ضربة غير عشرين, ad nuɣal akka 2 tsaɛtin, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ladɣa, ma tebɣam ad twalim kra n tlufa i d-yufraren ass-agi-nni, dayen, par exemple, teḍra-d yiwen l'accident, l'explosion d'une bonbonne de gaz di yiwet la cité de jeunes filles di Tamda, lḥemdullah kan, ur d-teblisi yiwen, yexṣer taxxamt n teqcicin-agi-nni, tefsed cwiya. Ma d ayen nniḍen, tiwwura, akk les étagères, akk, ɛla ḥsab ttṣawra i d-yeffɣen di internet, nḍerrent s waṭas, pas de blessés, c'est l'essentiel. Umbeɛd, ass-agi diɣen i teffeɣ-d yiwet tteswira anda i d-qqaren belli di tama n Tigzirt, tama rrif lebḥer, rebɛa les baleines i d-yeɣlin ar dinna, ils ont échoué, mmutent. Donc, ad yili fell-as unadi, d acu i yessawḍen les baleines-agi-nni, les cachalots, pas de grandes baleines, mais les baleines quand même. Donc, ɣlint-d rrif lebḥer, mmutent rebɛa yid-sent, d acu i tent-yewwin? I rebɛa mmutent, c'est un peu incroyable, extraordinaire, amek i d-ḍerrun tlufa yakini. Ayen nniḍen, balak, llan i s-qqaren les grèves, llant les grèves dakini n lwilaya n Tizi Uzzu, tamezwarut c'est l'ANEM, akka i tettwalim dakini, l'ANEM d nettat i yessexdamen, i d-yettafen imekwan ixeddimen, wid icumren, ur sɛan ara amkan. Wid tella la grève diɣen i l'ONIEM, tettkemmil acḥal ayagi tura, ssmana neɣ kter, akken diɣen i d-tili yiwet la grève kul 3 ayyam di tɣiwanin, les travailleurs communaux, donc, i ixeddmen ayakini, yebda yettawi-d aqelleq ɣef lɣaci, nnan-ak bezzaf ayakini, xaṭer d les habitants, d nutni i ixesren i taluft-akini, meɛna wara tt-iḥerken, voilà. Tettwalim-d tteswira-yakini, d yiwen usecouriste ixeddmen d la JSK, yettɛawan la JSK mi ara d-tili temlilit-akini, yessaweḍ, yewweḍ leɛfu Rebbi di yiwen l'accident, ad t-iṛḥem Rebbi, u d-ifk ṣṣber i imawlan-is, wakini msib 9, Ali Marina, taddart n Zeggen, di Ilula Umalu, ad t-iṛḥem Rebbi. Donc, ma d tteswira-yagi tettwalim, abedder, le gaspillage i d-iḍerrun, lxubz, ya Laṭif, d leɛǧayeb, leɛǧayeb, akka am dakini diɣen i tettwalim yettwaḍeggaren, yettuqamen, ama d les jus, ama d ayen, ama d lebɣi, akken ur d-yettili ara. Malheureusement, d ayen i nettwali deg iberdan, i nettwali sya u sya. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak, nniɣ-as kan ad wen-id-awiɣ yiwet insolite, ma tzemrem ad ay-d-tinim, ma tzemrem ad d-tinim d acu-t ṣṣut-akini. Voilà. Inwet-d, inwet-d d acu-t ṣṣut-akini. Ha-t-an ikcem-aɣ-d ṣṣut nniḍen. Ikcem-aɣ-d ṣṣut nniḍen. Ṣṣut ikcem-d di ṣṣut, l'ambulance, wagi ṣṣut nniḍen i d-yeffɣen dakini. D acu kan, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ d acu ṣṣut-akini. Ɛeddaɣ-d rrif n lakul, di la Nouvelle Ville, imir i d-ffɣen igerdan, ad ffɣen ar berra, ad uqmen, ad twaliḍ igerdan acḥal ttɛeggiḍen, amek i ten-smitrizen les enseignants, ya ɛaǧaba, nniɣ-as akken s-yenna winna, axir ur d-qqareɣ ara lemtel-agi, remarque, ad teḥbes kan dagi. Donc, ad nuɣal tameddit, ma yebɣa Rebbi, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi diɣen ɣef akka gaspillage, ad nawi, ma tebɣam ad d-tekkim. Muhim, ad wen-id-sdakleɣ kra isallen n wass-akini, tanemmirt, ar tufat, ar 6 tmeddit, ma yebɣa Rebbi.